Lamsogo North East Tripura channel ni mangpili o ang tongo norok logi Risa Debbarma, tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Jolijakha Paul Dangsul samung hamya khlaimano nugwi. Longtrai Valley Dholai Tripura 48 Koromsora bai khobjak Monu Haspal Para o Monu Twima Sub-Standard Work Anti Solid Region Water Issue Department ni bwkhaktwi samung khlaijagwi tongmani samung hamya 2 number samung khlaijagwi tongo hwnwi koktwma manma logi logi no 48 Koromsora ni MLA Paul Dangsu, MDC Sanjoy Das, Mandal President Sanjit Debbarma thangwi naikha. Yagulo sak baithang nugwi kha Sub-Standard Work Anti Solid Region Water Issue Department ni bwkhaktwi samung khlaijagwi tongmani samung hamya 2 number khai samung khlaijagwi tongmani no nugwi belai kheno jolijakha MLA Paul Dangsu. Haini bagwi samung mwthagwi rijakha. Khwnai naidi tamo sakha MLA Paul Dangsu. Bureau Report, North East Tripura. তা বল নিয়ে আইব, তাইনে টেস্টিং করব। টেস্টিং করে যদি টেস্টিং এ তাইনে মনে করে এলাও করব, তাইলে এলাও করলে এরপরে আমরা বইতে পারবো। আমি কাউন্টিং করে দিয়ে দেবো সই করে। টেস্টিং এর দিনে তো আমরা থাকবো, এটা তো আমরা শিওর থাকবো। তাহলে এখন যদি সবটা বানাইয়া, ডুপ্লিকেট করে বানাইয়া যদি তাহলে টেস্টিং এ ফেল হয়ে যায়, রিসোর্সেস নষ্ট হইতাছে তো, টাকা তো এমনি যাইতাছে। তাহলে এটা যদি হেরার টাকা যায়, তাহলে তারাও কনসিডারেশনের লাগিয়া ফোন করবো, কিতা করবো, আপনার কাছে চা পাইবো। As a humanity আমরা বলবো, আচ্ছা, একটু কনসিডার করি। এভাবে আমরা থিঙ্কিং আইয়া পড়ে। তাহলে এটা যদি না হয়, আমরা প্রিভেন্টিভ মেজার্স লইয়া লই। এটা কইতেছে। তাহলে এটা তো কনসিডারেশন না। Bwswk najak? 20? Okay, 40 mm. Okay, bwswk nai? 2 থেকে 250। না, না, 2 থেকে 250। 200 অবধি। তাহলে এখানেও তো Ben, 20 mm ইটারে আপনি কিতা টেপ দিয়ে মাপবেন নি এটিরে? টেপ দিয়ে মাপবেন নি? এটারে কিতা টেপ দিয়ে মাপবে? কি কিতা? এটা দেখ, এটা পুরা। তাহলে এটা কি 20 mm আপনাকে আবার টেপ দিয়ে মাপতে লাগে? 40 mm, স্যার। Kaisa roti. Na, laisa. Thango, 130 do. 130. Decision কি, ডিপার্টমেন্টের স্ট্যান্ড কি, এটা আমরা ইয়ে করে আমরা এই এক্সিকিউটিভ লগে কথা বলি। এরপরে agency. Obo actually anti soil erosion, anti soil erosion ni samung hwnkhe sob somoi no kisa kaham khe ma khaio. Karon obo jephuru river o jekunu water source strong wng, aphuru khe kwagwi a protection ni bagwi se khaijakmani bwle. Hwnkhe oro jehetu substandard work wngkha, hwnkhe no miyani simi chwng inform khaijakha, hwnkhe no chwng tini oro sokpaikha. Ani loge wngkha tongo, social activist tongo, chini honorable MDC tongo, SDO tongo, bongni department ni borok tongo. Borokni observation obo, obo kam hamya kheno khlaijakha. Hwnkhe aroni bising tabuk chwng obo nainani phaikha je obo je khlaijakmani, obo ki thik thik da bui je samani mote, jara public rok je sai tongmani obo samung chaya, ei obo nainani phaimani chwng oro tini phai nukha je samung bo abo haino substandard. Hwnkhe chwng tabuk kaisa official chwng kaisa call khainai je wngkono ei higher authority no je obo je phaimani obo norok justification khaidi, oro norok naidi, norok nai quick intervention jate wngna twi. Sir, obo bo agency khai tong samung? Obo exactly ang agency ni bumung saimaya, kintu obo 300 meters ni. Obo schedule bo latest schedule ni no samung, kintu samung hwnkhe substandard. Sir, hinkhe je estimate rogo ba work order rogo net rok romjak da tong? Obo actually ang bo details khe naina nangnai, kintu jehetu obo project kotor ba tongnai hinwi no kha khai. Hinkhe sir, chwng saimankha je miya bo kusu samung sitra tangnai rok phaiwi office ni without permission pai mani hinwi khwnakha sobai kha hinwi. Hinkhe abo sir nini simani bisingtwi je without official ni permission sara je jekunu borok phai sobai de manna bol. Tai miya ni jora o nono bo o knowledge rijak to, o je manwi hamya je swbai phainai borok tam phainai. Hwnkhe actually naidi, ang nokno sao no. Jekunu borok independently onek kisu khaina naio. Hwnkhe abo politically, socially onek kisu effect wngo. Kintu chwng abono stop khaina thangkhai chwng jotono pal khe stop ma khainai. Tei jehetu chwngno je jara inform khainai rok, hoito borok misinformation phano rwi mano, kintu je bwskango spot o phai je situation chwng man phaikha, o situation to true bwle, obo to samung to chaya kheno khaijakha, kintu chwng obono to mwthakna hwnkhe bahai khe mwthaknai ba, chwng kaisa official procedure, official way twi no ma mwthaknai bwle, hwnkhe borokno agency no letter bo rwjakha, agency no letter rwjakha je o samung omtwi, o samung chaya, am bagwi wngkok khainani bagwi. Sir, obo hai kheno lai thangnai jora rogo bo nini constituency ni bisingo no khobjago. Obo hai kheno samung hamya rok khlaijakmani mangpili rok nukjagwi tongo. Tongmano obo hai hamya khlaijakmano yapri seo kaham khlaina bwkhak thana hwnkhe kubuni jaga bo da obo hai kheno naikoljaknai. Ang obono sana muchungo, chwng jara social representative, chwng jara public representative tongnai rok, chwng 100ta jaga kancholi khe 100ta jaga thangmaya. Public rok jagruk wngna nangnai, public rok a jaga sogwina nangnai. Borok jodi sogwi chwngno sakhe se chwng abo saimanani ble. Khe chwng jeswk mansak hamya jaga hwnkhe khlaijagwi tongo hwnkhe chwng aro thango, chwng abono kaham khairna bagwi onek kisu chwng chaitogo. Miya je o jaga o phaiwi kisaswk sarik pango, o jaga o boulder rok swbai bai nono sajak hinwi sao, ki nini knowledge o tongma yagulo bahai khe o samung rok tangjak kha nani uansuk? Actually, boulders khnadi, jodi tabuk localities rok chajak ya wngkhe hoito borok ek duita swbai phano nainai, lama phano khurchai nainai, norok all over the world amtwi hai nuknai, hamya hinwi khna khe public rok lama bo khurchai nainai, sichigwi nainai, kwrak da kwrak ya romwi nainai. Hwnkhe o jaga o nwng kaisa kainwi swbai je nai hamya manjak khe abo saboni chaya ba, je chaya bini chaya. Aro justify khainani chwng aro thango. Tabuk sak jora tei samungno mwthakjak kha da kwlai sir? Obono tabuk to ang SDO no saka je chwng official visit khaimani je tini duijona elected tongo, public representative tongo, social activist tongo, media tongo, norok tongo. Norokni swkango jodi hamya samung nukjak kha khe, obviously abo borok bondo ma khainai, chwng executive engineer no call khainai, AC no call khainai. Sakni bihikno sabai bai muthuka Subroto De mungwi khoroksa Amtoli PS amchaini. Haino hai uanamasingcha koktwma kasi phaikha chini mangpili o Jogendra Nagar amchaini Ranjit De ni sajla Subroto De kaijakma yagulo hikni nogo chamri kawi tongmani Amtoli PS ni bising khobjak Chomoni Hati amchaio. Phiyaba koktwma rwgwi saimankha sal kisa swkang 5 March salmarini salo Subroto De bini bayap chalaino nogo tubuwi phekjaknai manwirok chalaikha nwnglaikha. Aboni yagulo belai khasiya phekjak wngma bai Subroto De ni bayaprok miliwi Subroto De ni hikno choprob laikha. O koktwmano khwnawi 14 March salmarini salo Subroto De ni bwkra Amtoli PS o thangwi FIR rwkha. Aboni yagulo naimwthang bodolrok bwsai Subroto De no greptar khlai twlangkha. Phiyaba Subroto De ni bayaprokno tabuk jora greptar khlai mayakho hwnwi sakha Amtoli PS ni Sub Inspector Susmita Debnath. Khwnai naidi borokni khuktwino swrai swrai khe tamo sakha chini mangpili o. Bureau Report, North East Tripura. আমাদের থানাতে 14 তারিখ, 14/3/2025 আমাদের থানাতে একটা কেস রেজিস্টার হয়। এই কেসের সেকশন হইছে 64 clause 2 clause K oblique 70 clause 1 oblique 74 oblique 115 clause 1 BNS। আসামির নাম হইছে সুব্রত দে, বাড়ি যোগেন্দ্রনগর এরিয়াতে। কি কেস এটা? এটা একটা রেপ কেস হইছে। মানে একজনের বিরুদ্ধে নাকি? না, একজনের বিরুদ্ধে না, ছয়জন। মানে গণধর্ষণের একটা হ্যাঁ, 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 হ্যাঁ। ছয়জন আছে এটার মধ্যে, আমরা একজন ধরতে পারছি। কে কার বিরুদ্ধে করছে? যারে ধরতে পারছি, তার নাম হচ্ছে সুব্রত দে। কে কার বিরুদ্ধে করছে? কেসটা, ভিকটিম তার, আসামি যে রিলেশনে হাজব্যান্ড হয়, কিন্তু হাজব্যান্ড তার বন্ধু বান্ধব নিয়ে এই ঘটনাটা ঘটাইছে। Thank you. Kwtal hati khulugwi rikha EM Ronel Debbarma Mohanpur Obicharan amchaio. Mohanpur Lephunga block ni bising khobjak Obicharan hatio market kwtal 9,82,000 rang mari bai kaitham market store phiyogwi rikha EM Ronel Debbarma. O market kwtal khulukjakma pandao phaimanjakha borom gwnang EM Ronel Debbarma, ADC West Zonal ZDO Satyajit Debbarma, Assistant Director Siddharth Debbarma tai juda juda nangnai songnai adongrok. Paithago o pandao EM Ronel Debbarma tamo kok narakha khwnai naidi chini mangpili ni bisingtwi. Bureau Report, North East Tripura. Oro chini TTAADC hapang bai market stall je samung khaijakmani bai tini inauguration khlailai khe. Hwnkhe khub quality kaham khe o je dukan building oro tinjon beneficiary mankha. Ebong chwng omono chini TTAADC hapang jaga jaga je limited fund ni bisingtwi chwng samung khlai tongo. Ebong o samung bo 2 mas ni bisingo chwng complete khe rwkha, khub quality samung kaham samung wngkha. Omo tini chwng oro inauguration khaimani Obicharan hati. Hwnkhe phaini salo bo chwng hai market stall dal bidal area o khlai tongo ebong khlainai. Tai kwtal bo khlainai taisa. Hwnkhe tai chini o pandao phaimanjak bai chini West Zone ni ZDO, tei o VC ni, Obicharan VC ni chairman, vice chairman, tei joto adongrok oro phaimanjak phaikha. Omono. BSF rok bai camp bisingo dawi bujakha khoroktham sikla tei romphrena naikha khoroksa siklani bumano. Patharia Dar amchaio khoroktham sikla pun ada chana hwnwi thaipung bwlai khangna thangphuru a ganao tongnai BSF jamanrok phemlogwi khoroktham siklano camp bisingo twlangwi thangkha. Aboni yagulo o khoroktham siklano yakung yak khawi belai kheno butok khlaikha. Tai borokno chirik mokoro wngma khwnawi khoroktham siklani bumasong thangwi sogwikha camp bisingo. Yang tai khoroksa BSF jawan khoroksa siklani bumano, yang tai khoroksa BSF jawan khoroksa siklani bumano sakni ri kamrok chirwi romphrena naikha. Tai o BSF jawanrok belai kheno butok khlaiwi lahar kwcharo khitari kwlangkha o khoroktham siklano. Paithago hor bwtharnai Brindiarok koktwmano saimanma logi logino Madhupur sakhamnogo twlangwi thangkha, tai o BSF jawanrokni mungwi FIR khlai rwkha buma buphasong. Bureau Report, North East Tripura. হইছে আমরা পাতা কাটতাম গেছি তিনজনে, পাতা কাটতাম গেছি পরে একজনে গাছ উঠছে, উঠছে পরে আর আমরা দুইজন নেচে দাঁড়া রইছি, হে কাটতাছে আমরা জমাইতাছি। পরে টাপ চেঞ্জ হইতাছে, একটা বিএসএফ গেছে, গিয়ে সেরে আমরা ডাকে না কিতা পারোস, আমরা গেছি না পাতা কাটতাছি। ও তোরা ক্যাম্প, তোরা কাম আছে। এটা ক্যাম্প গেছি পরে ক্যাম্প ডাহাইছে, ডাহাইছে পরে না দুইজন কোম্পানি কমান্ডার আসলো, একজন সাহেব আসলো, আর একজন আইবি। এরপর সাহেবটা কিচ্ছু কইছে না, দুটা কোম্পানি আর আইবিটা কইতাছে তারা বান বাইন্দা ফিট। এটা আমরা তিন প্রথমে একজন একজন করে গাছও নিয়ে বানছে, ছয় সাতজন বিএসএফ আসলো, নিয়ে গাছও বাইন্দে আমরা কইতেছি আমরা রোজা রাখছি, আমরা রোজা রেখে কি কিছু ফায়ার করতাম, আমি ভাইরা কোনো তোরা ফায়ার করতে আইসো। আমরা ইনফর্ম আইছে, কইছে আমরা গাছ নিয়ে বাইন্দা কতক্ষণ বাইরে দিছে। বাইরে টেরে চাইরে আমরা বাড়ির মানুষ আওয়াজ হই না গেছে দৌড়ে। গেছে রে তো তারা গেছে ওরে, তারা রো, তারা আন্দা কাপড় টাপড় ছিঁড়া লাইছে। মহিলার ওরে? মহিলার ওরে। তোমরা কজন আহত হইছো? আমরা তিনজন। কোন ক্যাম্প এটা? এটা পাতারিয়া ধার ক্যাম্প। মামলা হয়েছে কারোর বিরুদ্ধে? মামলা হয়েছে ক্যাম্পের বিরুদ্ধে আমরা করছি। ঘটনাটা আমরা ওইদিকে গেছিলাম, পাতা কাটতাম, তো আমরা বাড়ি ক্যাম্পের লগে আর কি, তো ওইদিকে আমরা জায়গা আছে, তারপরে পাতা কাটতাছি, একজন ওই গাছের ভিতরে আসলো, পাতা কাটতাছে, আমরা নিচে, পরে একজন সিপাহী আইসে, আয়া কইতাছে, "কিতা করছ?" আমরা ওই পাতা কাটি, পরে তার তো মোবাইলটা নিছে, পা ক্যাম্প, পরে ক্যাম্প গেছি, গেছি পরে আমরা হাত ফাড়ি বাইন্দা, আর পরে গাছ মারছে, গাছের ভিতরে বাইরে রাখছে না, আমরা মানে আটতাম পারি না, দাঁড়াইতে পারি না ভালো করে। মারার কারণটা কি? মারার কারণ শুধু শুধু ওই আমরা বলে এন্দা মাল ফার করতাম গেছি, এন তেন ইতা কয়ে সেটা শুধু শুধু কোম্পানি আসলো দুইজন, তারপর আইবি বাইন্দা, তারপর সিপাহী দিয়া ফিটছে আমরা। তোমরা কজন? আমরা তিনজন। তোর নাম কি? সবার নাম কি? আমার নাম ইমরান মিয়া, শেখত আলী আর ইয়া দেলোয়ার হোসেন। কোন ক্যাম্পের বিএসএফ? এই পাথারিয়া ধার ক্যাম্পের আর ওই রায়মুরা ক্যাম্পের কোম্পানি আসলো, কার্তিক মজুমদার, আরেকজন আসলো আইবি গগৈ। এর আগে কোন ঘটনা করছে নি? এর আগে ওই মাঠের ভিতরে একদিন গিয়েছিরা, আইবি আর ইয়া সাহেবে গিয়া স্টাম্প টুম ফালাই দিছিল, তারপরে এটা সবাই গিয়া ঠিক করছিল। এখন আবার আমরা বাড়ির গাড়ার ভিতরে দুজন বিএসএফ রাখছে, কইতাছে ঘর তো বাইরে হইলে মারবো, আমরা বাইরে থাকতাম না বলে। এমনি কি রুম অত্যাচার করে বিএসএফ বাড়ি ঘরের মধ্যে? ডেইলি অত্যাচার, বাড়ি ঘরের ভিতরে মানুষ বাড়িতে আর আমরা বাড়ি ঘরে বেরিয়ে যাইতে পারে না। মসজিদে যাইতে লইলে বাইরে সুতকিরে ঘর থেকে। মানে আজকে রোজা রইছি, কইতাছি তারা রে, আমরা যদি মাল ফার করতাম, আমরা মোবাইল থাকতে হইলে, কিছু থাকতে হইলে, এর লগে শুধু মোবাইল বয়ে বয়ে গেম খেলতাছে আর আমরা পাতা কাটতাছি। এমনি কি রোজা রাখছো সবাই? হ্যাঁ, আমরা সবাই রোজা রাখছি। এখন কি মামলা করছো তার বিরুদ্ধে? এখন থানাতে মামলা করছি, কাগজ দিয়ে আইছি। আমার ছেলে গেছে পাতা কাটতো, আমার স্বামী কাজে গেছে, তা আমি কই, আমি একা পাতা কাটবো কেন? তুই একটু কড়া পাতা কাটতে লই আর রোজা রইছি, পোলাও রোজা রইছে, আমি কই একটা কাটটা, আমরা জাগাতে বাস করে পাতা কাটটা লই। তো পোলাটা গেছে, গেছে পরে হঠাৎ করে চিল্লানি শুনছি। আমি বেটা কিতা চিল্লান দিল কেডা? চিল্লান তো আমার পুতের গলা না শুনান যা দৌড়ে গেছি, গিয়ে ওই সাইডে দেখে কিতা পুতের বাইন্দা বুইন্দা বাইরে আইতাছে তিন চার জনে দৌড়া। কোম্পানি না সম্পানি না, এরপর আর ইয়ে, আইবি টাইবি বেরিতেছে, এরপরে আমি আন্দাজে ধরে রাখছি, আমারে বেড়ে সিরা বিরা লাইছে না, গরু হামড়াইলা তারারে দুটা বিডির গরু হামড়া। মায়াডো ধরছে, মায়াডোরও আমার শুরু করছে কোন আমি আন্দাজে ধরে রাখছি, উত্তরে লইয়া শুরু করছে, আমার কাপড় চোপড় যা আছে সব সিরা বিরা লাগছে। লাতি, ঘুষি, ওই এডি দেন রাখছে। এই মারার কারণটা কি? ওই মায়ের তো হুদ্দু দি ফুলাবে না, পাতা কাটতে গেছে। হুদ্দু দি কোনো অনাট্য। এমনি সবসময় অত্যাচার চালাইছে এদিকে? অত্যাচার আছে, কড়া দিন ধরে করে বেশি করতেছে, ঘরের দুয়ারতে বাইরে পারি না, ওই মুতাম পারি না, আকদাম পারি না। আমরা তো রাইতে বেলে বাইরে করে যাওয়ান লাগে, এও পারি না, ঘরের দুয়ারে বেসাতে। নিজেরই তো বুঝেন বউজি হগলের ঘরেই আছে। তারপরে পোলা ভেনে মসজিদে যাওয়ান লাগে, নামাজ রোজা করুন লাগে, এখন আমরা রোজা মায়ার দিন। না, যাইতাতো না, ঘরেতে বাইরে তো না। সন্ধ্যার পরে বাইরে না সম্ভব, এটা কোন না। যে একটা অত্যাচার করতেছে। তারা কোন জায়গা মারছে? কোন শরীরে কোন জায়গা মারছে? শরীরের কোন জায়গাত মারছে তারারে? গাদিত মারছে, লাতি ঘুষি তো সারা শরীর পড়ছে। আর ইয়া, বাইরে এসে বেশিরভাগ গাদিত। মামলা করছে তার বিরুদ্ধে থানাত? জি, মামলা করা হয়েছে তার নামে। আপনার কি দাবি থাকবে এখন? উচিত বিচার চাই আমরা। Mal mata phalna bagwi phalnok tangwi rikha EM Ananto Debbarma Kamalpur amchaio. 45 Kamalpur constituency ni bising khobjak Srirampur amchaio kok rima tongo TTAADC ni EM Ananto Debbarma mal mata phalna bagwi phalnok tangwi rinai hwnwi. Tabuk o kok narwgwi phalnok tangwi rima bai amchaini lukurok belai kheno khakchangma mankha tei kha kaham bai hambai yapharkha. Bureau Report, North East Tripura. Sir, tini je visit khlaimani, tini bo thaio khlaijak, tamni bagwi khlaijak kisa sai khna sir. Obo chini wngkha MDC fund ni rang bai obo kaisa mwkhwtwng phalnani jaga khlai rikha o elaka o. Hwnkhe ang nai tongo teibo o nini Lambuchara o aro o kaisa bazar set khaijaknai phutoni kacha rwgwi thika duita room khlaiwi. Oro mwkhwtwng phalna bagwi borok sao jokhon hachwk tola o chwng mwkhwtwng phalna jaga kwrwi. Aboni bagwi o mwkhwtwng phalnani onek din dhore khaikha. Kintu er moddhe kwbangma samung pailaiya karone bo obono swnamna kisa dwkkha. Abo bai to kichu ya. Kintu obono 28 tarik chwng opening khainai. Mwkhwtwng phalmani ta. Hwnkhe teibo MDC fund ni teibo samung wngnai, tak bwskang bisini obo khe saimani kam. Ha, obo wngkoni 24 ni kam. Tabuk 25, 25 ni kam ongkhornai, 25, 26 ni kam ongkhornai. Aphuru chwng teibo kaham quality khlaiwi swnamnai. Abo nai tong ta. Jotto elaka o borokni utsaho mwkhwtwng phalwi business rang khongni pha ajithun. Abo utsaho khairinani bagwi chwng o lama rok. Jonogon jekhane kuno income kwrwi, borokno mwkhwtwng phalwi phano rang kisa uparjon khaiwi, jonogon rokno kisa utsaho khairinani bagwi chwng tabuk o lama romkha. Obo se kok. Obo 28 tarik opening wngnai, aphuru nok nuknai. Jotono no nai tongnai rokno ani hambai. Chwng nainai ADC hapang hoite chwng teibo kwbangma kam rina nai tongo, kwbangma samung khaina nai tongo. Rangni obabo chwng khaimaya. Ebong state government tabukbo chwngno rang riya. Oboni bagwi chwng khub wngkho tongo, bejalo tongo, jwngjalo tongo. Oboni bagwi jotto borokno ani hambai yapharwi ani kok thaini sama pairikha. Hambai. Tungkhlajak Khowai Tulasikor RD Block DWS habanogo gerep laikha Jumia Colony amchaini lukurok. Khowai Tulasikor RD Block bai khobjak Sikharibari Panchayat ni Aidangkul Jumia Colony amchaini lukurok talbwrwi romwi belai kheno twini jwngjalo kwlaijak. Tamni hinmale PWD bai lahar swnamjagwi tongthani DWS ni supply pipe khobjakno phatiwi rima bai twi manliya Aidangkul Jumia Colony amchaini lukurok. Tai haste hapang naikol tongnairokno waire waisa phano khwnai naijakliya borokni kokrok. Haini bagwi tini swrang salo Tulasikor RD Block ni PWD habanogo gerep laikha Aidangkul Jumia Colony ni amchaini lukurok. Dakti dakti khlai swnamwi rina wngthung hwnwi. Bureau Report, North East Tripura. Lama mote khe pai thangbai. Lama hamya ni bagwi twi bo kwsa thangbai bo hwnkhe. Lama bo hamya. Lama khe swnamjak tong. Lama swnamjak ya, lama swnamjak je agini lama ichori atin tagi ko kam ka. Nini mung tamo? Ani mung khe Sanjit Debbarma. Nono bo panchayat bo kisa bisi bai? Sikharibari. No para hwnkhe? Aidangkul, Jumia Colony. Chini ayango twi kaiya, hasam kusu. Hingkai twi kisa kisa sarokma bai khe doi sakaiya, doi leri salokha hingkai ba kao kisa. Hingkai borok bo machine rok nosto wngkha hinwi daitino off khai rwo. Hingkai bahai khe chwng twi manai ba. Ageo khai nongni nokhla o da twi thang? Nokhla thangya, sorok kinaro se. Sorok kinaro? Chwngno point riya. Oh. Nongni ayango joto da point maya mang? Maya. Nini bumung khe nana? Sakila Debbarma. Nong abo bo para? Jumia Colony. Jumia Colony. Tini ni Kokborok koktwma aswk jora twino, salbrumni Kokborok koktwma naimanani bagwi joywi naitongdi North East Tripura channel.